Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès-la, sé vi-a. Annou ay. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès-la, vi-a. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Boudoum people, kijan a zòt, zòt la? Jòdla sé mèkrèdi, sé le jour des enfants. Vwala, sa ja koumansé o Gozeval, en, èvè gozé a timoun. Oswè-la, gwo konsè Dakiyo, à ne pas manquer, sé gratui. Oké? Dèmen, Gòs Zumba avèk Steve Segor. Dèmen swa, Ti Kanno, suivi du groupe Vim. Apré-dèmen, Rèstan-la, suivi de Mas Kaklé. É sanmdi, gwòs parad avèk tout lé gwoup a po. Fè bokou de gwoup a po. Donk vwala, nou ka voyé lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, paskè tousa, sé Gwadloup. Gwadloup, sé pa on sèl il, sé jistèman plizyè il ansanm. É sé lè nou ansanm kè sa bèl. É an ka voyé on clin d'œil pou on gwoup Lésent ki an té kontan vwè a moul. Vwala. É mwen, rèv an mwen, sé kè ni gwoup Marigalant, ni gwoup Dézirad, ni gwoup Lésent, kè ni gwoup Sen-Marten osi, é kè tout moun-la ka rètwouvé ansanm, paskè tousa, sé fòs a la Gwadloup. Nou ka voyé lanmou Pòtoriko, Kanada, Montréal, Toronto, Kébèk, Ayiti, Sen-Domeng, la Matinik, la Dominik, la Giyàn, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, 91, 92, 93, 77, Garges Gonette, Stains, Sarcelles, Roissy-en-Brie, tout moun-la konèkté ègzaktèman. Ében, sa ka fè on plézi si lé rézo sosyo, zòt ka suiv. Non a gwoup-la, sé Nasako. Po, zòt ka suiv, sa ka fè on plézi. Vwala, vwala. Gwo big up ba yo, é an ka ankourajé yo a rèvin le plus souvent, en, adan lé parad ki ni an Gwadloup. Nou ka voyé fòs osi a Krétèy, nou ka voyé fòs an Afrik, en, tout koté kè yo ka suiv nou. Pakèt lanmou. Jòdla la, nou kay palé dè kannaval ankò. Oké? Donk nou kay koumansé avè Tibou. Tibou. Paskè an kréyòl sé Tibou yo ka di, yo pa di pa Tibou. Tibou. Alò gadé kaméra-la é prézanté'w. Annou ay, lafanmi. Bonswa pèp Gwadloup, bonswa tout moun ka gadé nou. Ben, mwen sé Loïc Manchot, an sé konséyé minisipal a pèp Tibou, an chaj dé fèt é sérémoni, é an ni délégasyon a kannaval Tibouval an lanné-lasa. Waw! Atann, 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 atann. Nou kay fè on ti fokis si ou la tousuit. Paskè sé enpòtan vwè lé jenn ki ka enskri yo, en, an politik adan la Gwadloup. Alò, ou konséyé minisipal, dépi konbyen tan ou koumansé fè politik? Sa ka fè pratikman 10 an. Poukwa? An ka fè politik, paskè an sé on biten an toujou enmé, an lévé adan sa. Fanmi an mwen té ka fè politik, an toujou enmé sa. Donk, sé té nòmal, sa koulé dè sous kè... A ki laj ou koumansé? An koumansé, an té ni 14, 15 an. A 14 an, ou koumansé fè politik? 14, 15 an, té ja ka fè suiv fanmi, an té ka biten, an té ka palé o non dé jenn, an té ka fè sé biten-lasa. É poukwa sé enpòtan k'on jenn enskri an politik? Gadé kaméra-la. Paskè, tou senpleman paskè dèmen, lan lé zansyen péyi-la, ki moun ki ké ni? Fò ké ni on rèlèv, donk dikou, adan tout biten ni on rèlèv, donk la osi ni on rèlèv, ni on transmisyon ka fèt, é politik osi, sé on biten ki nòb. Tan kè nou ka fè, nou ka itilizé'y byen, sé on biten ki trè nòb, é sé on biten pou ni transmisyon d'année en année. Bon, alò, an kay ba'w on ti chatiman. Zòt tann kè i di, i konséyé minisipal. Sa vlé di i pa touché, i ka fè'y pou lanmou. Lè ou konséyé, no money. Ou yo ka fè on ti biten kanmenm? Ah, no money. Ah, zoomé, mété a gran. Sé pa vré, la pou lanmou. Lè ou konséyé, c'est un peu le rôle ingrat dans la liste, sé paskè lè ou konséyé, ou ka travay, pa ka travay, mé bon, ou ni lanmou, mé money-la pa ka, no money. Wè. Sé lè ou adjwen, money, money, money. Money. Mé vwala. Donk, antanke jenn, wi, ki mésaj ou té voyé ba tout moun ka gadé nou pa rapò a la politik? La politik an Gwadloup osi. Ben, kon an di talè-la, en, la politik sé on biten ki nòb. Donk, dikou, tan kè i byen fèt, i fèt kòrèktèman, sé on biten ki trè nòb é ki trè bèl. É an ka ensité tout jenn Gwadloup, é menm pa sèlman dè Gwadloup, dè tout la Karayib é dé Zantiy, a rantré an politik, paskè sa enpòtan pou, sé gras, fò nou aktè a sité an nou, fò pa nou spèktatè, fò pa nou ka gadé ka i ka fèt, fò nou la pou nou di, nou pa dakò a sa, fò nou fè sa, fò nou fè sa konsa, é sé konsa biten-la ké vansé. Alò, nou ka rèvini, wòl a'w, ou sé konséyé a fèt é sérémoni é an chaj di kannaval, jistèman, Ti Boulva la, lanné-lasa. Bon. Alò, avan nou palé dè Ti Boulva, ou kay dékri mwen vizyon'w pou vou. Ka ki lè kannaval gwadloupéyen? Annou wè. Ben, pou mwen, kannaval gwadloupéyen, déja, sé, fò nou rèpati a la jénèz, dépi an tan Sen Jan, an tan sé biten-lasa, ou fò nou té ni on jan pou nou té èksprimé nou. É jòdi jou, biten-la vin évoliyé, ni vin ni stras, vin ni payèt, vin ni tout sé biten-lasa. Tout sa sé on idantité kè nou kréyé, Lagwadloup kréyé idantité a'y atravè kannaval, ou sé sèl kannaval ou ké twouvé otan dè divèsité dan lé gwoup, ou ké twouvé gwoup a po, gwoup a kès klè, gwoup a senté, gwoup a mas, ou ké twouvé tout kalité gwoup. É sé sèl koté ou ké twouvé sa, sé an Gwadloup, paskè kon ou té ka di Chika dènyèman, ou té ka kouté'w, rèlijyèzman, kalipso sé Trinidad, toupatou ou ka twouvé soka, soka, wè, soka sé Trinidad. Vwala. Sanba sé Brézil. Vwala. Mé Gwadloup sé, Gwadloup sé lansanm dè tout sa. Vwala. Dè tout on pakèt biten ka fè on sèl. Nou ni on kannaval ki éklèktik, é sa té ka di, sé kè wi, ni diféran mizik, mé ni diféran ritm. Wè, sé sa. Sa vé di, pa ègzanp, sa vé di kè si ou sé on moun ki enmé maché, ou ké ay adan Akiyo, mé si ou sé on moun ou enmé siboté masa'w, ou ké ay a Massa Wobè. Sa vé di, y a pour tous les goûts, tous les goûts, tous les styles, tout jan. Si ou sé on moun ou enmé lalibèté, ou enmé santi kò'w alèz, ou ké adan Vim, ou ké santi'w lib, en? Ében, sé sa, y a pour tous les goûts, é sé sa ki bèl. Sé sa, sé sa, sé sa, sé la divèsité. Paskè si nou té fèt an séri, lè moun té bizaw. Sé sa. Sa vé di chak moun ou vwè sé menm vou. Ègzaktèman. Non, chak moun dwèt ni idantité a'y, é sé enpòtan gadé. É sé sa ki ka fè richès a kannaval an nou. Alò, ka nou pé atann pou sa ka bègé anlo, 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 anlo si lé rézo sosyo la. Bon bèg. Ka nou pé atann dè parad-la? Dè parad Ti Boulva, ben ékout, apré 9 lanné kè nou pa fè parad apré Ti Boul, dépi 2014, nou ka mété lé pti pla dan lé gra pou nou éséyé fè on biten ki bèl, paskè lé pti boujwa ka mérité on parad à la hauteur. Donk, dikou, nou ka fè an sòt dè fè on parad byen, on bèl parad avè la Fédé dè Bastè, kè nou ka rèmèsyé grandman, vrèman grandman. É ou ké twouvé enpé gwoup, ou ké twouvé enpé gwoup, ou ké twouvé gwoup si Bastè, gwoup si Granntè, gwoup tibwen toupatou, ki la samdi swa. Ében, jistèman, nou ka afiché sé gwoup-la, ében, ou pé li, en, kan ou vwè afich-la douvan a'w. Ében, annou ay. Ében wi, ében, jou-lasa, ou ké ni Le Point d'Interrogation ki sé envité an nou. Sé pa on gwoup a kès klè, mé sé envité an nou, sé sèl gwoup a po nou ké ni. Sé Le Point d'Interrogation. Ou ké ni A Tout Bann, ou ké ni Vibration, ou ké ni Carmelo, ou ké ni Bouillotte Dorée, ou ké ni Excellence, ou ké ni ADN Mass, ou ké ni Ambiance Mass, Pikan, Explosion V, ou ké ni Waka Chiré Band, ou ké ni Créole Star, ou ké ni Phoenix, ou ké ni Piwouli Band, ou ké ni Mònbou Mass, ki sé on gwoup pti boug osi, ou ké ni Crazy Mass, ou ké ni Toumblak, ou ké ni Arioka, ou ké ni TGM, é nou ké fini avè on gwoup pti boug osi, J-Mass. Alò, si afich-la ni dé moun, ni dé non kè ou ka vwè pa nonmé. Wè. Wi. Sé dé zérè ki té ni, mé pa ni pon pwoblèm pou sa. Dakò. Non, mé sé pou pé di, paskè sé moun-lan ka gadé, fo yo konprann. Donk, vwala. Donk, bon, mwen ka voyé on gwo fòs ba sé gwoup-la. Paskè fo nou rann nou kont osi. É sé on mésaj ba tout moun ka kouté nou. Aplodi tout sé gwoup-la. Wi. Paskè vrèman, sé dé pèfòmans. Yo pa fè on spèktak ka diré 10 minit, en. Sé 2 zè, 3 zè, on pakou. É sé kwonométré'y du départ jusqu'à l'arrivée. Pou yo jwé, fè korégrafi, arété, rèkoumansé, avè dé gran talon, avè dé gwo enstriman, souri, fè foto, é rann tout moun kontan. Annou aplodi yo, é zò ka vwè, alè-la ni parad lè samdi, ni parad lè vandrèdi, ni parad lè dimanch, ni kannaval tou lé jou, sa ka mandé onlo, onlo, onlo éfò. Sé sa, sé ègzaktèman sa, sa ka mandé onlo éfò. Donk, déja, an ka tyenn a rèmèsyé tout sé gwoup-la ka réponn prézan la, pou Pti-Boug. É man ka pwofité, en, Tchika, pou mwen rèmèsyé tout lé sèvis de la ville de Pti-Boug ki ka pòté mannèv, sèvis tèknik, lapolis, tout lé sèvis, é pli patikilyèman, la DACAV, sé le sèvis de la culture é osi sèvis kominikasyon, ki ka fè on bèl klendèy, an sav yo ka gadé mwen. Alò, èskè sa rèd òganizé on kannaval? A, si an di'w i rèd. Non, mé di nou lé pwoblèm, paskè défwa, sé moun-lan ka vwè sa konsa, mé pandan kè ou la, é antan kè jenn, é nou on èkspérimanté di kannaval ki la, nou poko ka montré talè kè di nou, mé vou, vizyon a'w. Wi, mé anfèt, ou sav, kon tout biten, sa ni onlo difikilté adan, i ni onlo... Ka ki pi rèd? Sa ki pi rèd, sé la... San lang dè bwa, ka ki rèd, ka ki difikilté, sé té kwa? Difikilté an nou, sé plito lè ou vwè sé gwoup-la, yo la, mé yo pa la apré, ou, vwala. Sétadi ke yo ka di'w wi, yo ké la, apré yo pa la. Apré, vwala. Donk sé on gwo difikilté paske ou ja, ou ka konté si yo. Ou ja jéré enpé biten pou yo, tu comprends ? Donk, sétadi, èspliké nou. Non, mé, sa vé di manjé-la, la lojistik, ou ja préparé yo, pétèt ou pé envité dòt gwoup pou envité yo. Vwala, osi, tousa. Donk, dikou, mé apré, sa ki pi bèl, sé ke lè ou fin manifestasion-la, i bien réyisi, ou ka di'w ke gras a tout sé difikilté-lasa, ou ni on bèl manifestasion kanmenm, é sé sa ki rann ou pi kontan é pi fyè. Sé sa ki rann mwen fyè, antouka, sanmdi, lè kannaval-la ké fini. Dakò. Vou, èske ou adan on gwoup ? Mwen adan Maskaklé. Rèd yo sa ankò ? Mwen adan Maskaklé. Alò, jistèman, ou adan on gwoup a po. Poukwa ou chwazi on gwoup a po ? Paske an trè viré vè idantité an mwen. Sétadi ke lèsklavaj, pati dè lèsklavaj, la négritid, tout sé biten-lasa ka fè pati dè mwen. Donk, dikou, sé toujou biten ki atiré mwen. Papa mwen té ni on gwoup a kannaval, té ni dé gwoup a kannaval. Ki té non a yo ? Racine à l'époque, Abbé Mao, é apré Unité Mass. Donk, Racine é Unité Mass. Vwala, donk, dikou, sé biten ki toujou an lévé adan. Donk, an pa té ka vwè mwen kay adan pon dòt gwoup apa sila, mé an kanmenm fè gwoup a Kès Klè, an fè Jimas, a Peti Bou. É vwala, donk, dikou, mé an rètwouvé gwoup a po an mwen par la suite, paske an ka santi mwen myé adan sa. Ou an larèl a'w ? Ou an larèl an mwen, totalman. Vwala, ben nou ka rèsèvwè on nonm qui n'est plus à présenter dans le carnaval, tout moun konnèt li. Zoumé ban mwen. Alò, lè ou ka tann li, ou ka tann on jenn ka palé, i enskri jistèman an politik, i ka di'w fo èt la, paske jénès-la, èt vwè ka ka fèt, èt aktè osi, i ka ba'w lé difikilté ke ka rankontré. Vou, an tèm d'èkspéryans, ni on pakèt tan ou la, konbyen tan ou an kannaval la, vou ? Ah, sa ka fè plis dè 25 an mwen adan kannaval. 25 an. Ah wè. Alò, an tan d'homme d'expérience, ka ou pé di ? An pé di, sensèman, an ka di mèsi paske an ka aprésyé lèfèt ke, ou sav, lè ou wè dé jenn kon sa ka rantré an kannaval-la, paske nou, nou sé larèlèv, nou, nou bizwen rèlèv, nou bizwen pati osi an kannaval-la dèmen mwen. Donk, paske nou ka èstimé ke nou ja pòté onlo, mé ke chak moun-la ka pòté sa yo pé pòté. Nou, nou ja adan on dimansyon, é yo, sé jenn-la adan dimansyon a yo. Donk, kèlkèpa, menm si nou, nou sé on bibliyotèk, mé yo, yo pé pòté nou bokou, paske nou, aktyèlman la, nou rivé adan on sistèm, on sistèm ki lè nimérik ka prédominé. Donk, menm si nou, nou ka mannyé nimérik-la, nou pa pétèt ka mannyé kon yo, mé nou ka mannyé, mé yo ka pòté èkspéryans a yo adan nimérik-la. Gadé aprézan kouman, a lépòk, ou pa té ka vwè sa an kannaval, ou ka vwè flyers ka sòti an tout jan, ou ka vwè pwogram ka sòti an tout jan, ou ka vwè, ki nou a sa ankò, sé bouk, chak gwoup kannaval ka di'w kon sa, i ka sòti on flyers, jòdla an tèl koté. Ou ka vwè sa anlè tout lé rézo sosyo. Sa bèl. An ka aprésyé, Évolisyon. É mwen, an ka aprésyé lèfèt ke sé jenn-la la, paske sa ka pwouvé ke ni onlo ki pa dan lwazivté é ni onlo ki ka travay, kontrèman a sa yo ka di, mé ni onlo jenn ki la é ka travay sou lè téren. Alò, an ki lanné ou koumansé fè kannaval ? Alò, an ké di'w sa, lè an koumansé kannaval, vrèman, an koumansé adan on gwoup, yo té ka kriyé Bassin, sé té gwoup Konvwa. Konvwa. Non, an koumansé dabò adan Caleçon All Star. Caleçon All Star, gwoup anblématik. Avè labann a Joby Julienne, tousa, a lépòk ki té adan Caleçon. Ében, donk, nou koumansé adan Caleçon, é lè ou vwè an fè Caleçon, an fè kèlkè lanné an Caleçon. Apré, an twouvé mwen avè misyé Alain Gano, adan Konvwa. É Konvwa an pati kon sa. É, alò, Konvwa, sé té on gwoup Kès Klè toujou ? Konvwa, sé té on gwoup a Kès Klè, wi, toutafè, wi. Mé èske i té ni lé menm enstriman ki Caleçon la ? Pa menm biten, paske Caleçon ni dé enstriman patikilyé. Vwala. Donk, sé pa menm biten-la. Caleçon, sé on lòt enstriman i ka itilizé. É ou vwè di ke tout sé gwoup Bastè-la osi, sé baré Lasalèz yo té ka itilizé a lépòk, en. Donk, fo sinifyé sa, fo moun konprann sa osi. É apati dè sa, yo té ka tiré dé son. É la, aprézan, bon, donk, lè an rivé an Konvwa, apré, bon, an vwè kannaval, bon, an di, bon, pétèt an té entérésé pa sa, pa té spésyalman entérésé pa té adan on òganizasyon a kannaval. É an rètwouvé mwen kon sa, adan Fédération Kannaval. A lépòk, Fédération Carnaval et des Fêtes de la Guadeloupe, té ka kriyé a lépòk, avè misyé Procida, misyé Dolin, Manquero, tousa. Donk, an rèsté avè yo, épi nou travay, nou chèminé kon sa ansanm. É aktyèlman la, an ka rètwouvé mwen, an rèsté 9 an prézidan, kon an vis-prézidan, certes, mé an rèsté 9 an prézidan Fédération Kannaval, ki aktyèlman la, non, sé Fédération du Carnaval et des Îles de la Guadeloupe. Donk, sa ka pwouvé ke ni on évolisyon ki fèt, é ke si fédérasyon-la ka ègzisté toujou, an ka di tout sa ki pasé avan mwen la mèsi, paske yo pérénizé biten-la, é yo fè an sòt ke fédérasyon-la rèsté la, enplanté la, paske chak moun-la ka pòté savwa a yo, chak moun-la ka pòté sa yo ni a pòté pou fè ke fédérasion-la, é chak, kouman ka di sa ankò, tout platfòm-la fet, é nou, aprézan, nou ka konstwi pti a pti. Alò, jisteman, nou ka rèvin si sa ki fet dimanch dènié, paske dimanch dènié, nou té ni on kannaval initè. An té vé sav, déja, ka ou ka pansé dè lidé-la, é apré, ka ou pansé dè réalizasion-la. Sétadi ke déja lidé-la ke tout sé group-la, tout lé fédé, anfen, tout lé zòganizasion regroupé an menm lié. Prèmié kestion. É dézièm kestion, ka ou pansé dè réalizasion-la, ki vé di dè tout òganizasion-la, rézilta-la, kwa. Ou sav, Chicanos, adan lavi, yo ka di'w toultan, chak moun-la ka évolié. Ou ka évolié adan bon sans ou adan mové sans. Mwen ka estimé ke sa ki fet o Moul-la la, sé té on bon aksion paske nou té adan on dinamik initè. Sétadi ke tout sé fédérasion-la té réini. Donk sa ka pwouvé ke tout... Alò, konbien, paske ni dé moun ki pa bien ka konprann, konbien òganizasion a kannaval ki ni ? Alò, té ni twa, finalman, ni dé fédérasion ki ka ekzisté. Ni Fédération du Carnaval des Îles de la Guadeloupe, ki sé tan nou, Bastè, é ni Fédération Guadeloupéenne du Carnaval, ki sé sur la Grande-Terre, mé ki ka épouzé osi dot komin de la Basse-Terre osi, paske fo sav ke tout fédérasion, menm si yo ni on baz d'enplantasion, mé yo ka déplwayé zel a yo adan tout la Gwadloup. Dakò. An ka vwè ke nou, pa egzanp, sa rivé nou, nou té ka fè Marigalant 1é mas. Donk nou té ka pati Marigalant, nou ka fè Marigalant 1é mas, tousa. Donk sé pou di ke lè ou vwè nou, nou ka travay, nou ka travay fédérasion, é ni on groupman. Akoté dè sa, akoté dè fédérasion, akoté dè dé fédérasion, akoté dè fédérasion, ni on lo komité a kannaval. Wi. On lo komité an kannaval, é adan, apré komité an kannaval, ou ka twouvé group kannaval. É l'OCG, sé kwa ? L'OCG, c'est l'Office du Carnaval de la Guadeloupe. L'OCG, wol a l'OCG, c'était de rassembler et de créer un caractère unitaire adan kannaval-la é armonizé défilé, pa egzanp, pou tout parad an Gwadloup. Sétadi ke si ou vwè, pa egzanp, ou ni on parad Kapèstè, ou pé pa ni on parad Pètibou. Donk, nou ka éséyé fè adan dé pwen diféran, mé dé pwen élwanyé, chak zel, chak zel a papiyon-la, kannavalyé-la rètwouvé'y é ke popilasion-la osi rètwouvé'y adan dinamik-lasa. Alò, dézièm kestion-la, an té vé ke ou réponn, paske ou sé on boug d'ekspérians. Kijan ou twouvé rézilta-la a tout moun ansanm asi on menm lié ? Non, sé té on rézilta ki té kanmenm asé pozitif. Menm si ou sav ke adan tout manifestasion, toujou ni dé fay, toujou ni kèlk fay. Donk, fo aksepté sa. Mé mwen, an toujou ka di, sa an ka rètyenn, paske sa, dinamik-la té bon, an vwè piblik-la réponn nonbré, paske an vwè on zafè moun masé anlè boulva maritim-la, boulva Lucette Michaud-Chevry la, yo ka kriyé o Moul, an vwè on zafè moun masé la, an vwè on zafè moun masé anlè espas konkou-la, an vwè, anfen, anlè tout pakou a parad-la té ni moun. Donk, sa ka pwouvé ke sé té on kannaval ki té kanmenm, ki té pòtè. É sa té dwet fet, é sa fet. Fo pa nou pozé nou kestion. Non, non, alò, poukwa an ka di'w sa ? Paske, bon, ou sav ke la sé émision vréman a pep-la, pep-la ka, wi, sa klè, ka mandé poukwa sa poto jen fet, poukwa, é ke sa té bel. Anfen, tout moun-la té kontan. Tout lé rètou ou ka ni, sé dé rètou pozitif. Donk, kon ou sé on boug d'ekspérians, sé on boug ki lontan kannaval-la, an té ka mandé'w vou, pwennvi a'w. Non, mé sa, an sav ke ou té dakò, piske ou té la. Mé apré, di'w, apré le retour de réalisation a pwojé-la, kijan ou viv sa, vou, pèsonelman ? Mwen, an viv li bien. Dakò. An viv li bien paske an té avè dé moun, an té avè on piblik ki té biten, ki té kontan. An vré, an té ka pozé kestion sa piblik, an té ka mandé. Donk, la vré kestion, wi. Eske sé ta rèfè'w ? Pourquoi pas ? Très bien, voilà. Et toi, la famille ? Alò, réponn sé kestion-la osi. Eske ou té la ? Alò, an pa té la, mé an suiv li si Canal 10. Dakò. Alò, kijan ou touvé sa ? I té bel. Franchman, i té bel. É bravo aux fédérations qui... Voilà. Mais c'est ça le vrai mot que je voulais dire. Bravo. Bravo. C'est ça. Paske mwen té ka di'w li apré. Souvan, nou ka konprann nou ke ni divèjans ant tout moun. É an fet, lè ou vwè ou alinyé tout moun ansanm, sa bel. É bravo osi à la municipalité du Moule ki lansé inisiativ-lasa. É an konnet bien ki moun ki té dèyè sa. Non, mé ou pé nonmen non a boug-la. Bravo, Michael. Voilà. Michael Vioménil, bravo. Voilà. Bravo à Michael et bravo au comité du carnaval du Moule aussi. Voilà, bravo à tout le monde, à tout le monde. José aussi, voilà. José aussi, voilà. Donk, bravo a yo, paske sa té bel. É tout staff-la ki antouré José Walner, Michael osi. Exactement. Paske kan sa fet konsa, Michael kriyé mwen, Michael di mwen, an bizwen fè on biten la, mé an bizwen ke kannaval-lasa fè on kannaval initè. An di, Michael, bon, mwen, sa pa ka jéné mwen, mwen. Mé kannaval, sé biten nou enmé, sé biten a tout moun. Nou sé dé pasioné a kannaval. Donk, a la limit, kan ou fè ini, ou pa initè, mé initè, sé déja on bon biten, paske an di, Michael, bon, pa ni pwoblèm, Michael, nou ka òganizé sa, nou ka fè sa. Dakò. É alò, di kou, sa pati konsa, sa pati avè lézòt fédérasion trankilman, nou fè dé réinion, épi té ni on antant, épi vwala, tèminé. Sa fèt. Vwala. Alò, nou ka raplé, Samdi. Tibou, samdi. Samdi, a pati dè 20 è, koté 8 è. Nou ka atann tout moun. Zòt ké ni koté pou zòt garé, ké ni kat pwen dè stasionnman, paske bou-la ké ja baré a pati dè 18 è. Alors, quels sont les quatre points de stationnement ? C'est important. Donk, ou ni parking a Kolen, dakò ? Tout Kolen, sé ké on parking jéyan. Ou ni tout Viard, ou ni tout anlè mòn-la, é ou ni parking a Kolèj Pè Tibou. Dakò. Vwala. É apré, èske ni dé... Pou sa, ou ni dé navèt ki ka chayé zòt monté, désann. Donk, i ké ni dé navèt ki ké enskri Tibouval. Donk, zòt ké pé vin gadé kannaval a zòt trankilman, vwati a zòt ké an sékirité, paske ké ni bon sèvis dè sékirité. Vwala. Sékirité asiré. Sékirité asiré. Antouka, sèl biten an pé di, sé ke pèsonèlman, an travay étwatman avè Pè Tibou. An ka osi félisité dé moun avèk lékèl an travay, ki travay an étwat kolaborasion. É an ka di vréman Pè Tibou, an ka di pèp-la, vin Pè Tibou, gadé parad noktirn-lasa. É an ka di an anglé, an ka di, mé an ni koutim dè di sa, an ka di sa souvan, Pè Tibou, it's a place to be. The place to be. For the Saturday night. For the Saturday night, Pè Tibou is the place to be. Yeah, it's a place to be. É lè dimanch, lè samdi, sé Pè Tibou. Vwala. É lè dimanch ? Lè dimanch, nou a Pwent-Nwa. Lè dimanch, nou adan parad a Pwent-Nwa, mé sé on parad, paske lè nou sòti lè samdi swa konsa, donk lè dimanch, nou ka rètwouvé nou Pwent-Nwa avè 16 gwoup. An pa pè di sa, nou ké ni 16 gwoup. Donk, nou kay fè on ti parad trankil, comme il se doit. Dayè, minisipalité Pwent-Nwa té vlé on kannaval a kaz a'y. Donk, yo mandé nou dè fè èvè yo. Donk, nou ka fè èvè yo. É finalman, an twouvé dé moun Pwent-Nwa, sensèman, ki an ka aprésyé onlo osi, paske ou ka santi ke sé dé moun ki bizwen ke kannaval a yo réyisi Pwent-Nwa, é yo mété tout biten a yo, tout kè a yo adan kannaval-lasa. Ni dé moun an ké nonmen, pa ègzanp, isidan, an ké nonmen, pa ègzanp, Man Guillaume, an ké nonmen pétèt Man de Bois-Rollin, an ké nonmen misyé Garnier. Sé dé moun ki vréman envèsti yo adan kannaval-la, san oubliyé, natirèlman, misyé Camille Elisabeth, chèf di DDT-la, ki té vlé ki kannaval-la, mé yo envèsti yo totalman pou kannaval-lasa. É an ka kwè ke Pwent-Nwa ké ni on bèl kannaval. Paske nou ni dé gwoup kanmenm, menm si nou ni 16 gwoup, mé nou ni dé gwoup kanmenm ki asé entérésé a Pwent-Nwa. É sa ké pétèt pousé sé moun-la a rété Pwent-Nwa, paske tout sèktè-la la, a pa tout moun ki kay Zabim, menm si an ka kwè ke Zabim, sé ké le point de chute pratikman kannaval-la le dimanch pwochen. Mé Pwent-Nwa osi ké ni ta'y, é tout téritwa-lasa, tout sé moun Lézabitan-la, Bouyant, é Sentwòz ou menm Déyé, ben, olé, yo ké vin, an sèten, yo ké si Pwent-Nwa gadé kannaval, paske nou ké ni dé gwoup kon Excellence, nou ké ni dé gwoup kon Explosion V du Moule, nou ké ni dé gwoup kon Phoenix, kon Tibwa, kon, ki nou a sa ankò, ké ni labann a Foudla, ké ni, anfen, ni on panopli, ké ni Kréyòl Star dè Kapèstè Bélo osi. É non, sensèman, ké ni on panèl dè gwoup finalman. É an ka kwè ke sé gwoup-lasa ki la, ké mété anbyans. É Pikan osi, ou konnèt Pikan ? Bien sûr, ou konnèt kouman Pikan, ou konnèt kouman Pikan é Phoenix ka mété anbyans, yo ka pasé. Cho, cho, cho. Ou vwè yo moul. Ou vwè yo moul. Bien sûr, mé an pé di ke yo chofé foul-la. Wi, wi, wi. Donk la, yo ké osi, yo ké la si Pè Tibou osi, lavèy, en. Yo ké la. Donk, yo ké la Pè Tibou. A wi, yo ké la Pè Tibou. Sé pou sa ke ou vwè sé kannaval, sé dé pèfòmè. Sé dé pèfòmè, paske sa spòtif, sa pa konsa. Donk, ou vwè, yo ka défilé, yo défilé déja wikenn dènyé. Mé wi. Paske fò konté ke parad-la fin ta, mwen pa sav kilè i té yé, mé nou menm, nou fè 7 è 30 dè dirèk. É nou pran yo o jiri, ki vé di yo pati dépi boulva-la. Alò, dè boulva-la a jiri-la, té ka fè on bèl pakou. A wi, sa sé... Alò, nou fè 7 è 30, dizon, yo rété 8 è. 8 è. 8 è adan sirkui-la. Èske ou ka konprann, non ? Sé konsi ou ka pati Gwadloup pou rivé Pari, en. Sa pa jwé, en. Sé sa. É ou pa kouché, ou pa ni moun ka di, oh, ti trip, ti trip, ti trip. Ah, fo ka, ben voilà. Donc, on rappelle, il y aura Pwent-Nwa. Pwent-Nwa, dimanch. Pè-Tibou, le samedi soir. Pè-Tibou. Samedi soir. Tibouval. À quelle heure ? Tibouval, à partir de 20 heures. 20 heures. 20 heures. Mé vin gran bonnè pou garé. Voilà. Yeah. Navèt-la ka pasé ki koté, yo ka mandé'w, lafanmi ? Navèt-la ka pati, i ka pati dè chak pwen, é ni chimen, ni sirkui, i ka pran moun an pwen a... Donk, ou ka donné lé pwen, lé parking ? Parking de Colin. Tout Colin, Viard, anlè mòn-la é collège de Petit-Bourg. Dakò. Voilà, i ka pati dè chak pwen-la, é i ka mennen yo o centre-bourg pou vin douvan espas konkou-la. É Pwent-Nwa, dépa-la ka fèt route de Petite-Plaine. Alò, lanné-lasa, ni on chanjman, en. Ou ka sonjé avan, lè ou té ka ay Pwent-Nwa, ou té ka fè sirkui-la, ou té ka monté mòn-la, la. Voilà. Nou pa ka monté'y. Wè. Nou ka pasé, non, nou ka pasé tou dwèt. É nou ka fè konkou-la adan wout-la ki anfas avè la Maison des Aînés. Ah wi, wi, wi. Donk, sé la konkou-la ka fèt lanné-lasa. É apré, sé gwoup-la ki rèpati pa on enpas pou yo rivé adan espas. Paskè dépa-la é arivé-la ka fèt menm koté-la, Pwent-Nwa. É sé gwoup-la ké ni kolasyon a yo osi. Sé on bouk. Wè, sé on bouk. Ah wè. É sé gwoup-la ké ni kolasyon a yo koté wout Petite-Plaine la, jis anfas, adan koté pisin-la, la, tousa. Ah wè. É natirèlman, bon, kon osi Pè-Tibou, sé rèpa cho ki sèvi Pè-Tibou é rèpa cho ki sèvi Pwent-Nwa osi. Rèpa cho, a pa sandwich, ou konprann ? Non, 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 rèpa cho. Lè ou di rèpa cho, sa vé di no pen rèd. No sandwich frèt. A pa di sa. No sandwich frèt. Non, sé ou ki di sa, pa mwen ki di sa. A pa sa, mé sa, mé si sé sa ou di, a konprann kè rèpa cho, sé rèpa cho. Ah wè, rèpa cho la. Wè, alò, lafanmi, télévizyon'an pa maché san piblisité, apré la pib nou ka rètounen. Lanmou ! Eh ben, nous sommes de retour. Bon, alors, j'ai eu des jeunes qui m'ont appelé ce matin. Yo di mwen Chica, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Mais malheureusement, je pouvais pas me rendre sur le terrain. Man di yo kè an ké ba yo palé adan émisyon-la. Voilà. Alò, yo o téléfòn èvè mwen. Alò, èskè an ka montré lé foto avan ? Ils sont déjà là ? Allô ? Allô ? Allô ? Oui, bonsoir, ça va ? Oui, ça va, et vous ? Alors, qu'est-ce qui s'est passé ? Explique-nous tout. Le prénom, donne-moi ton prénom. Moi, c'est Melvin. Melvin. Melvin, t'as quel âge ? J'ai 17 ans. T'as 17 ans. Alors, ça s'est passé où ? Alors, aujourd'hui, ça s'est passé, ben, un peu dans tous les lycées à travers la Guadeloupe. Mais moi, j'ai surtout parlé pour celui de DDH parce que c'est celui là où je suis, donc celui de Petit-Bourg. Alors, c'est le lycée de ? Petit-Bourg. De Petit-Bourg. Alors, qu'est-ce qui passe à Petit-Bourg ? Dis-nous tout. Alors, depuis dimanche, nous avons eu comme projet avec mes camarades et moi de se mobiliser pour lutter contre cette réforme des retraites, car nous trouvons ça complètement injuste et nous voulons pas aller à la retraite à 64 ans. Ça, c'est vraiment le cœur de notre manifestation. Nous sommes rentrés en grève réellement mardi avec d'autres lycées et certains syndicats. Alors nous avons barré la route et ainsi que le lycée avec des palettes et des pneus hier et aujourd'hui. Et nous allons recommencer la semaine prochaine avec d'autres lycées, notamment avec les lycées de l'UJLG, qui est l'Union Générale des Lycées de Guadeloupe, qui a été créée par Anna Taïna, une étudiante du lycée de... J'ai oublié son lycée. Allô ? Oui ? Oui, on t'entendait plus. Alors, vas-y, vas-y. Je ne sais même plus où je m'étais arrêtée, du coup. Quoi ? Je m'étais arrêtée où ? Tu as dit que vous allez recommencer encore la semaine prochaine, Ah oui, nous allons recommencer la semaine prochaine, mardi prochain, avec les syndicats des professeurs. La manifestation va continuer à bloquer et nous appelons notamment tous les syndicats que possible à venir nous soutenir, nous les jeunes, dans cette manifestation. Alors pourquoi justement, pourquoi en tant que jeune, tu te sens concerné par la retraite ? Dis-nous, explique-nous. Alors, beaucoup d'adultes disent que nous, en tant que jeunes, nous ne sommes pas concernés par cette réforme des retraites. Mais ce qu'ils oublient, c'est que nous, les jeunes, on est les futurs actifs de demain. Par exemple, moi, je suis en classe de terminale. Je sais que, par exemple, moi, je vais faire des études. Il y en a directement après la classe de terminale, ils vont aller travailler directement après. Et on oublie souvent de dire, oui, parce que vous êtes jeune, vous n'êtes pas concerné par la réforme. Mais si c'est les jeunes qui ne font pas bouger les choses, c'est pas les adultes qui sont déjà assez fatigués qui pourront faire quelque chose. On essaie de montrer à l'État et à la population que les jeunes aussi ont une voix à faire entendre et qu'il faut les écouter. Alors, je sais pas si c'est toi qui m'as appelé ce matin, mais la personne qui m'a appelé ce matin m'a dit, oui, on était obligé de faire une chaîne humaine, on s'est assis à terre, il y avait... Oui. Alors, qu'est-ce qui s'est passé ? Dis-nous tout. Alors, ce matin, lors de notre barrage au niveau du rond-point à côté du lycée, la gendarmerie est venue et elle voulait, ben, débarrer complètement la route. Ils nous avaient déjà donné certains avertissements, disant que si le préfet donnait l'ordre de débarrer la route, ils n'auraient pas le choix de nous gazer et de nous faire sortir de la route. Mais heureusement, on n'est pas arrivé jusque-là, car avant tout, c'était une manifestation pacifique. Donc, tout ce qu'on a fait, c'est former une chaîne humaine sur les barrages et se mettre assis sur les barrages pour justement les empêcher de débarrer tant que notre manifestation n'était pas terminée. D'accord. Alors, qu'est-ce que tu avais envie de dire en direct ? Ce que j'avais envie de dire, c'est vraiment, on est tous concernés par cette réforme et genre, à chaque nouvelle réforme, on nous ajoute 2 ans et ça continue comme ça. Vos enfants qui sont aujourd'hui, par exemple, au collège ou en primaire, si on rajoute à chaque fois 2 ans à chaque réforme, ils vont finir leur retraite à 80 ans et je pense pas que c'est ce que vous voulez pour vos enfants. Donc vraiment, on vous appelle tous, autant que vous êtes, à venir faire grève avec nous mardi prochain, au niveau de la place de la Victoire à Pointe-à-Pitre, tous les syndicats que possible, toutes les personnes que possible, même si vous pouvez venir que 1 heure, pas longtemps, ce sera toujours de l'aide en plus et ça nous permettra de mieux faire entendre notre voix. D'accord. Alors, la question que je veux te poser, est-ce que le corps enseignant est avec vous ou pas ? Alors, j'ai eu, en ce qui me concerne et les autres établissements, je sais que le corps enseignant est avec nous. Par exemple, mardi, ils étaient censés faire grève aussi, mais malheureusement, il y a eu un petit souci d'organisation, donc ils ont été repoussés à la semaine prochaine, du coup. Mais les profs, on a eu certains retours de profs qui nous remerciaient d'avoir fait cette grève, car eux, ils n'ont pas pu le faire, mais que comme nous, on l'a fait, ils étaient vraiment contents de voir que nous aussi, on les soutenait et que malgré qu'ils fassent grève, ils ne font pas de grève dans le vent, car on se sent concernés et c'est vraiment pas pour eux principalement qu'ils le font directement, mais pour nous, comme ils l'ont expliqué. Donc ça leur faisait plaisir de voir que justement, on se sentait concernés et qu'on les soutenait. D'accord. Est-ce que tu as quelque chose à rajouter ? Comme mot de la fin, j'aimerais juste vous dire, continuez, battez-vous en ce que vous croyez, et s'il y a des injustices, continuez toujours à lever le poing. C'est pas parce qu'on est un département d'outre-mer que notre voix ne compte pas. Et faites entendre votre voix si vous avez quelque chose à dire, s'il y a quelque chose d'important, s'il y a quelque chose qui vous tient à cœur, et venez avec nous mardi à Pointe-à-Pitre. Alors, redonne-moi ton prénom. Melvin. Melvin, tu as quel âge ? J'ai 17 ans. Quel est ton rêve pour la Guadeloupe ? Mon rêve pour la Guadeloupe, vraiment, ça serait que l'Hexagone comprenne que on n'est pas juste un archipel délaissé, que notre voix ne compte pas, que maintenant qu'ils comprennent que nous aussi, on a des droits, qu'on a le droit de les revendiquer, qu'on a le droit d'être mécontents et qu'ils arrêtent de nous faire passer pour, entre guillemets, des sauvages depuis l'Hexagone. Car j'ai déjà eu l'occasion de voyager dans l'Hexagone et à chaque fois, tout ce qui revenait quand j'étais guadeloupéen, c'est que oui, on est des sauvages, tout ce qu'on sait faire, c'est faire des grèves et commencer à casser un peu partout, alors qu'en fait, on essaie juste de faire entendre notre voix et malheureusement, c'est le seul moyen qu'on a pour le faire, c'est parce que c'est le seul moyen qu'ils écoutent. Alors moi, je pense que, moi, franchement, quand je t'entends, et quand, déjà, je vous remercie, hein, toi et toute ta classe, je sais pas si c'est toi-même qui m'as appelé ou si quelqu'un d'autre, mais en tout cas, toutes les personnes qui m'ont appelé, et moi, je pense que vraiment que le mercredi, je ferai des émissions avec les jeunes, jeunes, moins jeunes, parce que c'est important. Zot dwet ni plas a zot pou pé èksprimé zot, di sa zot ni a di, hein ? En plateau, je sais pas si tu nous vois. Tu nous vois ou pas ? On m'a dit de m'éloigner des bruits, donc je suis partie loin de la télé. Bon, mais en plateau, on a un élu. Un élu de Petit-Bourg, hein, puisque tu es au lycée de Petit-Bourg qui est là. Il est là justement pour présenter autre chose. Mais c'est un jeune aussi, hein. Bon, même si tu ne le vois pas, tu vas voir son visage après. Mais est-ce que tu as vu, il t'a écouté, et peut-être qu'il veut réagir, qu'est-ce que tu as envie de lui dire ? Ah non, mais c'est une fierté d'entendre ces petits bougs-là. Mais j'ai envie de lui dire que si aujourd'hui... Attends, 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 c'est lui qui te parle, après tu vas lui répondre. Vas-y. Ah, d'accord. Voilà, vas-y. Sé an fièté de tann jan jenn-la angajé, paske ou ka tann jan i motivé, i angajé, i pèswadé dè biten-an. Donk, dikou, yo ka pran konsians gran bonè a avenir a yo, é nou sòti ka palé dè sa. É an ka félisité'y déja, bravo, Kylian, sé Melvin. Melvin, bravo Melvin. Allô ? Et à tous ses camarades. C'est Melvin ton prénom ? Wi, sé Melvin. Melvin, Melvin, wè. Bravo à Melvin é tout sé kamarad. An té on ti jan menm jan-la osi, lè an té ni 17 an. An té konsa, yo té ka kriyé mwen rèbèl, mé an té sav ka an té vé. Donk, dikou, an ka kwè kè sé jenn-lasa ki angajé konsa, yo ké ay lwen. D'accord. Alors, Melvin, qu'est-ce que tu veux lui dire maintenant ? Vas-y. Franchement, ce que j'ai à te dire, c'est merci pour ton soutien. Vraiment, ça fait chaud au cœur d'entendre ce message rempli de positivité. Et si, pour continuer dans ton message, tu pouvais venir avec nous mardi prochain, ça nous ferait vraiment chaud au cœur et on t'accueillera avec grand plaisir. Voilà. Hein ? En tout cas, salut. Alors, attends, attends, attends. Alors, le vice-président de la fédération, enfin, l'ancien président qui est vice-président aussi, hein, de la fédération du carnaval, qui veut te parler, vas-y. Mwen, an kouté ti boug-la religieuseman, Melvin, religieuseman. É an ka di kè sa bèl, paskè mwen ki ja rivé, an pa lwen larètrèt bientôt, é an ka di kè konba yo bèl. Konba yo bèl paskè yo ka goumé pou on kòz ki jis, kòz a larètrèt, é kè yo ja ka prévwa pou dèmen. É sa bèl kè ou prévwa pou dèmen, paskè sé pa paskè lè ou sizi la, trankilman, jòdla la, mé apré, lè ou vwè tout biten-la ki rivé, tout sé réfòm-la ki rivé ankò, donk sa ké ripénalizé yo ankò, é an ka di, bon, ben, sé moman pou doubout, mé fo doubout senpleman, é fo goumé pou sa ki ta'w. Melvin, c'est à toi. Oui, franchement, un message encore, tout autant de positivité. Vraiment, on adore. Et comme je sais que vous êtes le vice-président du carnaval, si c'est bien ça, si je ne me suis pas trompée. De la fédération. Tout à fait. De la fédération. Vraiment, la plupart des lycées qui ont fait grève, on a tous remarqué le même problème, c'est qu'on a un manque d'ambiance, entre guillemets. Du coup, au bout de 2, 3 heures, les gens partent. Et on a déjà essayé de faire venir plusieurs groupes de carnaval, mais ils nous ont tous dit non. Donc si mardi, vous pouvez faire venir un groupe de carnaval pour nous soutenir, ça nous fait vraiment très chaud au cœur. C'est une très bonne idée qui est lancée. Bon, ben, de toute façon, on verra ce qu'on peut faire. D'accord ? Melvin ? J'ai pas entendu, en fait. J'ai entendu un peu de son. Il t'a dit, c'est une très bonne idée, ils verront qu'est-ce qu'ils peuvent faire. Ah, d'accord, merci, c'est gentil de votre part. Ok ? Ok. Eh ben, on reste en contact. Big up, boum. C'est bon ? Voilà, ben, voilà. Donk, nou ka rèvin, en, vandrèdi, Tibou. Samdi. Samdi. Samdi, Tibou, ben, an ka palé dè parkou-la. Vas-y, vas-y. Paskè nou ka pran dépa, dé sé gwoup-la ka pran dépa a Montebello, an gare routière Montebello, yo ka lonjé tout Roujòl, yo ka pasé douvan lé ponpyé. Apré, yo ka rivé douvan lanméri Tibou. É sé la ki ni espas konkou-la, donk sé la yo ké pé fè pèfòmans a yo. Apré sa, yo ka monté lari a Lapòs, Mòn Koubaril, é yo ka fin, yo ka tounen vè lapolis minisipal. Lè ou vwè yo rivé polis minisipal, yo ka désann, yo ka lonjé stad-la. Èvè lè yo lonjé stad-la, yo ka monté pou rivé Laura Flessel é pou yo pran manjé a yo, é apré sa, yo ka pran kar a yo douvan lisé Tibou. Si, jistèman, Melvin pa lésé zòt di douvan lisé Tibou. É vwala. An ka pwofité osi pou rèmèsyé misyé limè David Nibor, ki ka fè mwen konfyans. Dakò ? Avè tout ékip minisipal a Tibou, é byen si, komisyon miks kilti é fèt é sérémoni, avè tout manm a komisyon-lasa ki ka fè mwen konfyans é ki ka pòté mwen anlè manifèstasyon-lasa. An ka di yo on gran mèsi. É tout moun-la, ben, an ka di yo vrèman, nou ka atann zòt sanmdi. É pa oubliyé suiv nou si Facebook a lavil Tibou, dakò ? Tibou, la ville qui bouge, sé si Facebook, anlè Instagram, anlè tout kalité rézo, ou ké twouvé Tibou. Donk, ou ké pé ni tout aktyalité a Tibou pou kannaval-la, mé pou apré osi. Vwala. An té vlé ajouté osi, vas-y, an té vlé ajouté kè parad a Tibou la ka ni on kaché byen patikilyé, paskè alavan a parad-la, nou ké ni Miss Tibou. Miss Tibou, nou ké ni dé réprézantan dè minisipalité dè Tibou ki ké la. Answit, nou ka travay avè on team ki ké ni omwen 14 vwati, mé yo ké mété limyè anlè sé vwati-la. Donk sa ké, paskè fo pa oubliyé kè tématik a Tibou, sé Lumios. Sa vé di limyè an laten. Donk, kèlkèpa, ou ké vwè kè tout moun-la ké ka briyé Tibou swa-lasa, é sa ké ni on ékla patikilyé, é an ka pansé kè tout sé moun-la ki vin Tibou la osi, ké briyé èvè sé kannavalyé-la, èvè tout moun ki ké alantou a kannaval Tibou, é an ka di yo, vin. Sé la pou zòt yé, fo vin Tibou. Le lendemain. É alò, le lendemain, an ka di nou ké Pwentnwa osi. Donk, nou ka pati, an té ka di toutalè-la ke nou ka pati de route de Petite Plaine, nou ka fè pakou-la an sans envès. Donk, sa vé di ke nou pa ka monté mòn-la kon nou té labitid monté la, lè nou té ka pati anlè route de Petite Plaine. Answit, nou ka pasé, espas konkou-la, i ka fèt a la rue, a koté, anfas èvè Maison des Aînés la. É apré, nou ka kontinié, nou ka rédésann adan on enpas, nou ka fè pa on ti enpas, é nou ka rivé jis a nivo a dépa-la. Paske dépa-la, i rivé a Pwentnwa-la, ka fèt menm koté-la. É jisteman, é alò, an ka envité tout moun vin Pwentnwa osi le dimanche 5 février, paske ké ni spèktak-la osi, paske ni dé bèl gwoup ki ké Pwentnwa jou-lasa osi. É an ka di ke tout sèvis, an ka rèmèsyé finalman tout sèvis tèknik, tout sèvis administratif, sèvis kiltirèl laméri Pwentnwa. An ka rèmèsyé chèf Didi Lité la, ki fè on travay èkstraòdinè osi, paske i té vlé on kannaval a kaz a'y. Donk nou mété nou ansanm, nou mityalizé mwayen an nou pou nou té pé fè kannaval-la Pwentnwa, menm si nou sav ke sitiyasyon-la rèd adan sèten komin, mé nou réyisi fè on kannaval, nou ké fè on kannaval Pwentnwa, é an ka rèmèsyé tout sé sèvis, paske trè souvan nou ka oubliyé, trè souvan nou ka oubliyé sé moun a sèvis tèknik la. É yo ka fè on travay entérésan, toutes les petites mains. Yo la dépi lè maten, é yo la tout lajouné, yo ka patisipé, é yo ka konstwi avè nou. É an ka di yo mèsi pou sa. An ka rèmèsyé osi, dayè, an ka pwofité pou rèmèsyé tout patnè an nou ki ka akonpagné nou, paske si ou pa ni patnè, ou pa ni lajan. Donk sé patnè-la, yo ka fè nou konfyans. Donk yo la avè nou, ke se swa a Petit-Bourg, ke se swa a Pwentnwa le lendemain. Mé antouka, nou la ansanm é nou ké travay ansanm é nou ka èvré pou ke sé dé kannaval-la fèt adan on bon anbyans é adan on sérénité é sirtou adan dé règ de sékirité. Paske sékirité-la trè enpòtan an kannaval-la. É an ka mandé chak moun rèsponsabilizé yo, é an ka mandé chak gwoup osi rèsponsabilizé yo, é fè ke nou travay adan on èspès de fratènité, de solidarité, ki fè ke tout kannaval-la ké pasé an tout kyétid é sérènman. Vwala. Bolo. Alò, nou ka ouvè téléfòn-la osi, en, si dé moun vlé èksprimé yo, en. Pa ni pon pwoblèm. 05 90 96 10 10. Nou ja ni apèl ou pa? Ey, an ni on kado. Ay, pran kado-la ban mwen. Woy, woy, woy. Ay, pran kado-la ban mwen. A la la. An oubliyé biyé kado-la. Wè, wè, paske lè ou vwè on moun ba'w on kado konsa, fò mèt sa an dirèk. Sé sa. Vwala. Chokola. Tadam didim, tadam didim, badam bam. Après l'effort, le réconfort. Waw. Woy. Zò ka vwè? I skotché. Zò ka vwè? Bon. Alò, zò vé sav ki moun ki voyé sa ban nou? Alò, i ni on pati maké Chikanòs é on pati maké Babas. Zoumé ban mwen Babas. Alò, an ka koumansé pa Babas ou pa Chikanòs? Ében, nou ka koumansé pa Babas. Bon. Alò, Babas. Babas. Pou mwen, Babas ki kolé. Ap Choupèt. Sé sinyé Choupèt. Bon, alò. Babas. Merci d'être revenu pour le direct. Parce qu'avant cela, on voyait la différence sans tes zooms et les images du carnaval. Merci de supporter le poids de la caméra pendant toutes ces heures pour notre plaisir. Merci Babas, merci, thank you, merci, signé Choupèt. Choupèt. Alò, Babas, an ka kwè kè ou ni lidé, dépi ta'w, ben i kolé. É lè mi ta mwen, mi ta'w, mi ta mwen, mi ta'w, mi ta mwen. Kilès sa pi gwo? Sé menm biten-la. A bon. Apré, i maké Chikanòs. Merci pour ton originalité. Merci pour ta persévérance à assurer le direct pendant toutes ces heures. Merci d'avoir fait revenir Babas. Merci de faire des efforts et de te déguiser. N'oublie pas de danser avec les masques. Wè, sé vré, i pa dansé twòp tèlman, mé sé té on trèt kanmenm, en. Bon, atann, sé vré. Mea culpa. Bon. Apré, on danse ainsi Pou, pou, pou. Pou. Bon, apré, i maké lòl, alò, apa, pou, atann, fo tounen, mé procural. Pa an prokirasyon, OK. Ah, la ka dansé, sé konsi, ah, OK. On danse, on appelle. Par procuration. Lol. Il faut dire aux réalisateurs de diffuser les images quand tu demandes à Babas de, bon, de zoomer, je pense. Et de montrer les personnalités du carnaval. Warning, warning. Merci, Chica. Choupette. Alò, Choupette, ou vwè, an pa woté ayen. An pa ajouté ayen. An pa woté ayen. An ka gadé kon prèv, ou pa di sé mwen ki di sa. Fo konnèt, fo gadé fo gadé la. Sé sa ou di, sé sa an li. Bon, kilès sa ki ban mwen? Konbyen gram i ka fè? Tou lé dé ka fè menm gramaj-la, sé menm bwèt-la. 400 gram, 400 gram. Mé Babas o réjim, alò. Babas o réjim. Non, ke Babas pran tay. Mé Babas pé yen lésé boug a'y. Mwen fè kanmenm, en. Ében, Choupette, merci. Ça fait beaucoup de plaisir. Voilà. Comme ça, par contre, elle a dit ne pas ouvrir avant dimanche. Oh, dimanche, oui, non? D'accord. Choupette, ne pas ouvrir, ne pas ouvrir avant dimanche. I maké. Mwen konprann la, ja fou sa ankò mwen talè. Bon, ében, lésé'y la pou pa ouvè. Nou ka pran apèl. Mé mèsi Choupette, bizou, en. É mèsi zòt tout ki ka suiv nou. Alo? Wi, wi, poukwa sé koupé, en? Sé pa kès ki koupé, mé té la, wi. Alo? Alo, wi, bonjou, Chikanoff. Ça va, mais qu'est-ce qui est coupé? J'ai vu que j'entends rien dans le téléphone, là. Je demande qu'est-ce qui se passe. Ah, d'accord. Tu nous appelles d'où? J'appelle de Pointe-Noire. Le prénom? Hurlène. Hurlène, comment ça va? Hein? Est-ce que ça va? Oui, ça va bien, mais l'autre jour, on a pris la lumière, j'étais en noirceur, j'ai pleuré, pleuré, je criais. Atann, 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 atann. Rakonté mwen sa, rakonté mwen sa byen. Ki moun-la ki pran limyè-la? A, tou lé dé pran limyè si mwen dènyèman la, an twouvé mwen pou adan nwasè. La, donk, mé ou té ka pléré? É sa, té ka pléré. Mé poukwa? Mé an pè nwasè. Ou té tousèl lakaz a'w? Wè. Kijan ou kriyé? Kijan ou pléré? An kriyé, wè, o sékou, o sékou. O sékou. Non, nou pa ri, paskè ou tousèl lakaz a'w, mé atann. Mé èskè ni on moun ki vin sékouri'w? On moun pa vin sékouri mwen, an ouvè pòt, an bon sèl nwasè déwò-la. Sèl nwasè déwò-la, sèl nwasè dan kaz-la. Alé gadé, wè si pon bèt pa vin manyé mwen pou. Mé atann, ou pa té ni on pil, on pwojèktè a'w? A wè. Fò ni on pwojèktè, paskè bouji-la danjéré, si bouji-la tonbé, pwoblèm. A wè, mé sé sa, sa danjéré lè ou ni, lè ou. Mé fò ni on pwojèktè. Wè. É konbyen tan yo pran kouran-la? Avan yè, dènyèman la, mé. Wi, mé konbyen tan yo pran'y? A, yo té lontan, yo té ka bay jounal, lè yo pran'y, yo té ka bay jounal. É lè yo pran kouran-la, kijan ou kriyé? An kriyé, wè! An kriyé, o sékou! Èskè moun, atann, atann. Èskè moun réponn vou? O wi, pa réponn mwen, man kriyé dan lè vid, Bondyé tann mwen. Amèn! Vwala. Amèn. Bon, ou sav kè kannaval-la owa a'w dimanch? Wi, atann sa, mé yo pa mèt asé gwoup, en. I té ti grenn gwoup, sa. Bon, atann, atann, atann. Kòm vis-prézidan-la Fédé la, ou ka palé ba'y dirèktèman. Vis-prézidan-la, mé son lou. Atann, a pa avè mwen pou babyé. A pa avè mwen pou babyé. Kòm vis-prézidan-la Fédé la, palé ba'y dirèktèman, palé ba'y, kòm ou vlé di, palé ba'y, i ka kouté'w. Monsieur le Président, il faut mettre plus de groupes que ça. Il y a beaucoup de groupes et vous nous donnez sept groupes, il y a pas assez. A pa kat kanmenm, ni 12. Konbyen? 16. 16. Ni 16 gwoup. I di kat gwoup konsa, mwen pa vlé di. I di pa ni kat. Ba, mé, ba, a ké réponn li. Il y a longtemps, on n'a pas vu le carnaval après. Wi, mé sé sa. Wè, mé alò, il faut mettre plus de groupes que ça. Alò, an ka, sept groupes, c'est rien du tout. An ka di'w, wè, an ka di'w, ou pé ni 25 gwoup. Ou pé ni 25 gwoup adan on komin. É chak gwoup, atann, atann, é chak gwoup-la ni omwen, pa ègzanp, 60 moun ladan. Ou pé ni 16 gwoup adan on komin, paskè an ka di'w sensèman, sa kay pasé Pwentnwa dimanch-la la, an majorité, ou ni on gwoup kon TGM, pa ègzanp, ki Pwentnwa dimanch, yo la 250 moun. Mé ni gwoup Pwentnwa adan osi? Non, a wi, mé absoliman, Soleil d'Argent la, La Couronne Verte la, Punta Negra la. Ou ni tout sé gwoup-la la. Mé an vlé di tout sé gwoup-la ki Pwent-Nwa dimanch-la la, yo a baz dè 100 moun abò. Ou ni, pa egzanp, Excellence ki a 150. Ou ni Explosion Ville du Moule ki a 130. Wè. Sa vé di ke ou ni Pikan ki a omwen a 140. Ou ni Phoenix ki a 150. Donk, a pa nonb dè gwoup-la ki ka biten, en. Sé kantité a sé moun-la ki adan sé gwoup-la. É vou menm, ou ké di mwen konsa dimanch, bon, mé misié té ni rézon a'y, en. Finalman, nou ni 16 gwoup, mé nou ni sèl bèl gwoup. Ou la avan van. Alò, an kay kouri dèyè kannaval osi. An ni 64 an, an kay kouri osi. Mé ou jenn, ou poko kouri kannaval toujou. An kay kouri, an défoulé mwen osi. Mé ou jenn toujou. Fò défoulé'w. Fò défoulé'w. Fò défoulé'w. Mwen dakò avè'w. É dè tout fason, é ban di'w on biten, an ké di'w on biten ankò. Si ou ni fanmi ki an Frans, si ou ni fanmi ki alétranjé, ou ké di yo konsa, yo ké pé gadé kannaval-lasa, ki Pati-Bouk, ki Pwent-Nwa, anlè on sit ki sé www.tvcannaval.fr. É swa tv97.net, ou pé gadé'y osi anlè Facebook, anlè YouTube, anlè tout sé rézo sosyo, Instagram, tout biten. Donk, ou pé di fanmi a'w sa déja, sa i ka ni mété'y anlè www.tvcannaval.fr, i ké vwè tout parad a Pati-Bouk, i ké vwè tout parad a Pwent-Nwa sanmdi é dimanch. Non, mé fò di fanmi a'w, an pa palé dè vou, an ka palé dè fanmi a'w ki an Frans osi. Mé Kanal 10, an pa kwè zòt péyé la dimanch, zòt péyé la sanmdi é dimanch, zòt. An pé pa di, an pé pa di, a pa vou ki ka désidé. An pé pa palé pou yo, si Chicago, Haïti, ou pa ni chans. Pa mèt mwen dan po bab-la. A pa ka mèt adan. Wè, mé lè ou di mwen, an pé pa di, an pa pé konnèt ayen. Alò, atann, lafanmi. Sé la mwen vwè'w. Achté on lanp. On pil, fò ni on pil a kaz a'w. Ében, di konsa, ba mwen, arété fè sa yo ka fè la. A, dakò, an ka di arété fè sa yo ka fè la. Mé fò ni on pil a kaz a'w kanmenm, ou pé pa rété adan nwasè. Wi, wi, dakò. Fè konsi ou té adan tan. Fò yo avèti osi, fò yo avèti. Wè, fè konsi ou té... Lè yo pa pran limyè-la, fò yo di wi, oswa lè yo pa pran, konsa moun ké... Mé yo an grèv, ou ja vwè on moun an grèv di i kay baré? En? Atann, yo an grèv. Lè on moun an grèv, i pé pa di yo kay koupé kouran-la paskè ou pé konprann. A pa pou bon kalité moun, mé an vé di'w, grèv sé grèv. Wè, dakò. Pa fè'y, mé pran on pil kanmenm. Mé nou ka soufè kanmenm, en. Wi, mé mwen menm ka soufè. En? Mwen menm ka soufè dè sa osi. Mé té di yo sa an plen figi, mwen té di yo sa an plen figi. Ében, pandan ou an dirèk, voyé mésaj ba yo. É, dèyè sa, m té ka di zòt, arété fè sa zòt ka fè la la, pa zòt pa fè biten a zòt, sé grèv a zòt. Mé avèti moun, é sé myé. Konsa tout moun, ni on moun andikapé, ni moun ki kouché, ni moun ki alèji, ni moun ki tout sòt jan. Mwen menm andikapé. Sé vré, lafanmi. Wè. Alò, antouka, si ou vwè mwen Pwent-Nwa dimanch, pran figi an mwen byen, é kriyé mwen, on. Kriyé mwen, on. Pa ni pon pwoblèm. Pa ni pon pwoblèm. Nou ka raplé, dèmen swa. Sanmdi swa, Pati-Bouk. Ah, poukwa di dèmen? Sanmdi swa, Pati-Bouk. Loumios, Ti-Bouval. Dimanch. Kannaval cho, parad cho, Pwent-Nwa. Mèsi, choupèt. Bizou. Lanmou. Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w.